FK ingerlalluarnerisinnaavugut taakku qaammat tulliit. Naluara iluatsissanerlutik stævneqarnissaannut upernaarutit. Kisianni ukiaru trænerluartut stævneqarsinnaavoq taanna nunat allaminngaanniit tikitseqarlutik tillutunik. Immaqa Island aamma Danmarkiminngaanniit. Tassa sungiusartarfimmi tilluunneq pisaraluartoq. Unamminivimmi, ringivimmi tilluunneq sungiusarnermut sanilliullugu qanoq misigisaq allaanerutigisarpa? Una højttalerani pitinermi. Aap, aap, aap. Tusaanngilara ilermi. Sungiusartarfimmi tilluunneq soorunami ingerlasarpoq sungiusarnissinni. Ja. Kisianni ringivimmi tilluuffivimmi tilluunneq qanoq allaanerutigisarpa? Allaanerujussuuvoq tassami soorunami trænerluartarput. Aamma malunnarpoq trænerluarnerusimapput qaammatit kingulliit unammilermat. Kisianni maannakkut ilikkagaqartorujussuupput unammigami tamaani ilumoorpasittumik saasoqattaarlutik. Taava ilikkarnikuusaa iluaqutigikuluusavaa ilumoortut unammileruni. Allaanerujussuuvoq ilumoortut unammilluni. Taava tulliani Tulliani tassami tikitseqarlutik ilumoornerusumik unammissapput, knockouterneqarsinnaapput. Taava aamma taanna paasissavaa piumassuseq saqqummerluarnerussooq. Aamma annilaangasarpugut soorunami tamatta ringimik qaqigaangat taanna sammilluarsinnaavaa ilumoornerusumik unammillutik. Tassa nunatsinni tilluuttartoqarneq ukiut ingerlanerini assigiinngiiaartumik ingerlasarpoq ukiut ilaanni eqeersimaartoqarnerusarluni ukiut ilaanni uninngaartoqarnerusarluni. Nuummi tilluuttartoqarneq eqqarsaatigigaanni ukiuni makkunani qanoq ingerlavisi? Ingerlalluarnerusinnaagaluarpugut, siornatigut ingerlalluarnerunikuuvugut. Kisianni taama oqarutta tupinnartumik inuusuttut nunatsinni sukkasuumik tassa pikkorissiartortarput. Teknikkiatigut piumassuseqarneq. Taava, taama oqaraanni taava amigaataalaartarpoq trænerluarsinnaaneq. Piumassuseqarneq atorluarlugu ullut tamaasa arpalluni imaluunniit tilluulluni. Taanna amigaatigilaarparput, soorlu malunnarpoq inuusuttut assigiinngitsorpassuit sammisinnaavaa. Taava motivationi amigaatigilaartarpaat. Eqqarsarutta taava, taama annikitsigisumik trænertartut nunatsinni, taava unammigaangami soorlu islandерmiut tikikkaangami tilluulluartorujussuusarput. Nalunngilara trænerluarnerulaarsinnaaguni taava ingerlalluartorujussuusagaluarput. Kalaallit iluatsittartut tilluuttartutut Danmarkimi najugaqartarput amerlanerpaatigut tassa. Tassani unammeqattaartarami unammilluartariaqaratta arlaleriarluta ukiumut. Immaqa qulit 20 tungaanut siuartilluassagutta. Taava aamma ukiut ingerlanerini kalaalerpassuit pikkorittorujussuunikuupput Danmarkimi najugaqartut. Tassa eqqaatsiarpat aatsaannguaq taanna sungiusartuarnissaq pingaaruteqarluinnartoq arpattarluni allatigullu timi sungiusartuarlugu soorlu unnuk manna tilluuttoqarnerani ukua tilluunnerit kingumut qiviariarutsigit soorlu omgangi kingullerpaaq taanna nassersuutigigutsigu, taakkunani qanoq malunnartigisarpa sungiusarluarsimaneq? Tassa pingaartorujussuuvoq puaa uumataat trænerluarneqarsimasoq. Sakkortoorujussuugami ringi iluaniilluni natsat aqikkami taava saassunneqaqattaarluni anersaarterneq iluamik atorluarneq ajorparput ilaanni saassunneqaqattaaraangatta. Taava sakkortoorujussuaq tupinnartumik. Timersortartut akornanni tilluuttartut konditionia pitsaanerpaat akornanniittarpoq. Pissutigalugu taakku 3 minutsiugaluarpat pingasoriaq sakkortoorujussuupput. Taava tassa immaqa takorluuinnarsinnaavarput inuussutissarsiutigalugu tilluuttartut omgangini amerlanerujussuarnik tilluuttartut ila qasujaassusaa tupinnartarsimassaqaaq. Ja, taamaappoq. Aamma taakku trænerluartarput ullormut marloriarlugu ukiorpassuit ingerlaneranni sakkortusiartortarput. Imminut paarisariaqarpoq sakkortuut tilluuttarneq. Kisianni imminut paarilluni mianersorluni iluaqutigisorujussuuaa inuusuttorpassuit piumassuseqarnermut. Takunikuuarput 80-ikkunni ingammik ingerlalluarmat tilluuttarneq taakku inuusuttut immaqa angajoqqaat ajornartorsiuteqaraluartut akornanni peroriartornikut. Taakku inuusuttut atuarluarput piumassuseqarneq aamma aterpaa inuunermut, ilaquttannut, nunaqqataanut. Taava taakku iluaqutigisorujussuunikuuppasipparput nunatsinni trænerluarnikuut inuusuttuaraallutik unammeqattaarlutik. Aamma neriuppunga taamaattoq nioqqissinnaavugut. Taava tassa unnuk manna tilluunnerit sisamat takuagut. Unnuk manna aaqqissuussaq naammassippat taava sungiusarneq taava tassa aallarteqqissaaq. Sungiusarnermi taava unnuk manna takoriikkat aallaavigissagaanni suut aallunneqarnerusariaqarpasippat? Ja, tassami neriuppunga siunissami unammeqattaarsinnaasut. Taava aamma kisianni amerliartilaassaapput. Taava aamma trænerluarnerulaassaapput. Aamma annilaangalaartaratta trænerluarsimanngikkaangamik soorlu Islandiminngaanniit Danmarkimut tikittut sakkortusinnaapput taakku ilai. Navianarsinnaagami taava qunugilaarparput tikinnissaa trænerluarsimanngikkuni, tilluuttarterput. Uffe Olsen, qujanarujussuaq taamaalillutit unnuk manna tilluunnermut nalileqataasinnaagavit. Qujan ilissilu. Tassa maanna utaqqiinnalerparput timersuut nunatsinni siullerpaamik takusassarput kickboxing. Tassa minutsit qulingiluat missiliorlugit qaangiuppata aallartittussaassaaq. Tassa Putu ilissi sungiusartarnissani soorlu assersuutigalugu sapaatip akunneranut sungiusartarnerit qanoq akulikitsigisarput tilluuttartut eqqarsaatigalugit? Sapaatip akunneranut pingasoriarluta timersortarput sungiusartarpugut. Uanga nalinginnaasumik pingasunngorneq tallimanngornikkullu ilaanerusarpunga. Una ataasinngornikkut arfineq-marlunniit qulingiluat tungaanut sungiusartarput Uski Hallieraani, timersortarfeeraani. Taava pingasunngorneq tallimanngornerlu arfinerniit arfineq-pingasut tungaanut sungiusartarput. Sungiusaasut uku takuasi Maamut taavalu Aputsiarlu Filippilu taakku sungiusaasarput aamma Ifra sungiusaasuusarpoq. Taakku sungiusaasuusarput paarlakaajallutik. Taava namminneq taakku aalajangertarpaat kina ullormi tassani sungiusaassanersoq. Takkuttoqarluartarpoq timersoriarlutik tilluuttunik. Piumasoqaruni aamma takkuttoqartarsinnaavoq aamma meeraanerulaartulluunniit ukiukinnerulaartulluunniit aamma tilluunnermik sungiusariarsinnaapput aamma ilitsersuunneqarluartarput. Taavalu aamma ukioqqortuut ilai aallartittarput tunuarsimaarnatik. Taakku aamma pikkorittarput. Taamaammat kikkulluunniit tilluukkiarsinnaapput. Tilluukkiarneq akeqanngilaq. Taamaammat periarfissaq taanna atorluarneqarsinnaavoq. Aamma qasujaallisaatigalugu iluartorujussuusarpoq. Sungiusarnermi assigiinngitsut sungiusaatigisaratsigit qasujaallisaatigalugillu. Taamaammat piumasoqaruni kikkunnilluunniit sungiusariartoqarsinnaavoq. Aa, tassa qassit missaanniittarpisi taamatut sungiusarnermi? Ja, immaqa sapaatip akunnera kingulleq takkukkama kingullermik, immaqa arfineq-pingasuuvugut arfinillilluunniit sungiusariartut ikinnerpaamik. Taava kisianni ulluinnarni amerlanerusalernikuupput 12, 13, 14 missaanni sungiusariartoqartarluni. Taanna aamma nuannequtaasarpoq amerlagaangatta. Taamaammat kikkulluunniit tikilluaqqusaapput. Unnuk manna tilluuttut isiginnaareerlugit taava tassa sungiusarneq aallarteqqippat suut aallutassaqqissinnaasutut illit qanoq takorloorsinnaavigit? Ja, ilimagaara uku aamma tilluuteqqammertut tilluukkiartarumaartut aamma ilimagigakku ingerlatiinnarusukkaat aamma piumassuseqarnermi taakku timersoriarnissaminnut. Aamma ilimagaara nutaanik takkuttoqarumaartoq immaqa misileerusuttut taavalu aallartikkusuttut. Ilimagaara amerlanerulaarumaartut. Taamak takutitsisoqareeraangat imaluunniit unammisoqareeraangat takkuttartut amerlatsittaramik. Taavalu nutaartaqartalerlutik. Nutaartaqartarlutik. Taamaammat ilimagaara ullumikkut tilluuttoqareernerani immaqa ataasinngorpat imaluunniit pingasunngorpat takkuttoqarumaartoq nutaanik timersoriartunik. Aap, tassa immaqa aamma unnuk manna aallakaatitsinerput aamma kingusinnerusukkut YouTube-ikkut isiginnaarneqarsinnaalertussaammat immaqa aamma unnuk manna tilluuttut tilluunnitik takoqqilaarlugit sunaana kukkulaarunaraangat imaluunniit sukkut nukittunerusinnaarpasippunga immaqa tamakku aamma video atorlugu aamma timersuutini assigiinngitsorpassuarni iluatsittut iluatsinngitsullu misissuataarneqartarmata immaqa aamma unnuk manna tilluuttut imminut takoqqilaarlutik taamani nalilersuisinnaassapput. Ja, tassa nuannertorujussuusarpoq imminut takulaarluni qanoq timersorsimanerluni. Aamma misigisaq tassaneqqeqqissaaq nalunagu qanoq innersoq takullugu nuannertarpoq aamma. Qanormaa taassavara. Aaqqitassat aaqqinniarneri takuneqarsinnaasarput. Aap. Tassa unnuk manna tilluunneri takusagut tassaapput Sorlannguaq Møller Abrahamsenip aamma Inuk Poulsenip unamminerat. Sorlannguaq Møller Abrahamsen teknikkinginnerpaatut unnuk manna toqqagaasoq tassani aamma unamminermi ajugaasuuvoq. Unamminerup tulliani unammipput Vittu Olsen aamma Matti Skovmose. Vittu Olsen tassani ajugaasuuvoq. Taavalu inersimasut tilluunneranni unammisut siulliit tassaapput Ivik Platou aamma Inuujuk Petersen, tassanilu Inuujuk ajugaasuuvoq. Taava tilluunnermi kingullermi unammisut tassaapput Philippe Andersen aamma Malik Thomassen, tassanilu Philippe Andersen ajugaasuuvoq. Taavalu unammisaqattaarnerit ataatsimut nalilersorneqareerneranni Malik Thomassen akiuulluarnerpaatut unnuk manna toqqarneqarluni aamma pokalimik tammaviuttussinneqarpoq. Tassalu nalunaaqutaq 11-inngoriarpat kickboxing aallartissaaq. Kickboxingimi unamminermi arnat siulliullutik unammissapput. Unammissussat tassaapput Ivana Mølgaard aamma Heidi Skivoli. Taakku naammasseriarpata unammissussat tulliit tassaapput Anguteeraq Petersen aamma Aqissiaq Møller Lynge. Taava taakku naammassippata kingulliullutik unammiumaarput Aningaaq Heilmann aamma Daniel Platou. Siorna upernaakkut Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportimi nunatsinni pissartanngorniuttuni malinnaasut immaqa ilisarisinnaassavaat ateq Aningaaq Heilmann. Aningaaq Arctic Sportimi pissartanngorniunnermi siorna aamma takutitsilluartorujussuuvoq unammeriaatsimi angakkuusaarnermi assorooqataanartorujussuarmi Aningaaq Heilmann pissangatitseqataalluartorujussuuvoq. Tassalu aamma timersuut taekwondo aallukkamiuk taanna tunuliaqutaralugu unnuk manna kickboxingimi unammeqataasussaavoq. Unammersuarnermi unnuk manna aaqqissuisuusoq Daniel Platou unammissallugu. Aningaaq qernertumik qiteruteqarpoq, taekwondortartut oqartarneqartut qernertuaqqamik. Taavalu Daniel Platou qernertumik aamma qiteruteqarpoq, andanniulluni. Kisianni takujumaarparput kickboxing allaanerummat qiteruterimikkut nikingalaaraluarlutik taakku unamminerat qanoq pissanganartigiumaarnersoq. Ja. Tassa ukua kickboxingimi unammisussat tamarmik taekwondo timersuutitut tunuliaqutarivaat taamaattumik. Taakkualu unammineranni naliliisut avataaniittut sisamaasarumaarput taavalu unammiffiup iluani aqutsisoq tallimmiullugu kickboxingimi unammisut nalilersorneqaqattaarumaarput. Taekwondomi unammersuartarnermi nalilersueqataasartut maaneeqataapput, taakku kickboxingertuni nalilersueqataajumaarput, tassalu isaanissaat erniinnaqalaarsuanngorpoq. Illit, ja. Kickboxingertunut siornatigut takoreernikuuit? Naamik, taamaammat pissangavivakka qanoq ingerlassanersut. Takunikuunngilanga. Kisianni immaqa tamakku YouTubekkut takunikuuakka qanoq ingerlanersut. Kisianni kalaalliniunngitsoq. Aap. Ja. Pissanganartorujussuuvoq taakku aallartinnissaat. Ja. Tassa uanga naammassivunga. Aap, suu. Oqaluttaaqataallunga. Suu, qujanarujussuaq taamatut tilluunnerup silarsuaanut eqqutilaarsinnaagatsigut. Ja, ilissilu. Aamma nuanneqaaq oqaluttaalluni, aamma illit oqaluttaaqatigalutit. Uku tilluuttut tilluulluaqaat tamarmik. Tamarmik takulluarsinnaavakka sungiusarluarsimallutik tilluuttut. Ja. Tassalu kickboxingimi unammisussat isaanissaasa nalunaarutiginissaa utaqqisaaginnalerpoq. Kissasseqqaaramik, una tamaviaarfiungaatsiartussaagami nissuminnik tukerseriaqattaarlutik, nissutit atorlugit tukerseriaqattaarlutik, tallitit atorlugit tillusseriaqattaarlutik, nissuminnik imminnut illersorlutik, talliminnik imminnut illersorlutik, taamaattumik timi tamarmi kissalluarsimasariaqarami, taamaattumik kissasserput, taakkulu tassa kissassernerat naammasseriarpat unnuk manna pisussaq pissanganartigineqaqisoq aallartittussaassaaq. Ja. Putu Kivioq, qujanarsuaq maani oqaluttuoqataagavit. Uangalu qujavunga. Unnuk naalluarniariuk. Ila, isiginnaartut tamassi pissangalluarisi, aamma isiginnaarluarisi. Qujanaq. Tassalu erniinnaralaannguaq kickboxingimi unammineq aallartittussaassaaq. Taakku unamminerat sisamanik omgangitaqartussaavoq. Tilluuttut omgangini pingasunut tilluuttut takuagut. Taamaattorli ukua kickboxingertut unammineranni minutsit marluk omgangit sivisussuserisartussaavaat. Taamaakkaluartoq omgangit sisamaasussaammata qasujaassutsikkut piumaffigineqarneq annertungaatsiartussaassaaq. Tassa maannakkut kickboxingertuni nalilersuisussat, dommerioqataasussat allattaavissatik piareersinnarlugit, sisamaassapput, nerrivimmut issaapput, allattaavitik piareerpaat. Tassalu maannakkut aallartinnissaat utaqqisaaginnalerpoq. Maani Inussivimmi timersortarfissuarmi isersimasut inuit 800 sinneqartut naatsorsorneqarpoq. Unamminerit suli aallartinngitsut billetsisereersimasut 600 sinneqaramik unnuullu ingerlanerani inuit isaasut aamma arlaqaalummata. Angaju Lennert Sandgreen maannakkut tusaagallarsuarput. Der er kun 2 uger til, vi sætter uret en time frem. Hold kæft. Unnuk manna kickboxingertuarnerani unammisut tullinnguuttut ilisaritinnginnerani oqaatigilaassavarput kickboxingertuarnerani unamminerit tamaavimmik 4 gange 2 minutsinik sivisussuseqassammata. Alle kickboxingkampene, som vi foregår her om et øjeblik, vil vare 4 gange 2 minutter. Vi har en centerdommer, der hedder Lars Abelsen. Lars Abelsen centerdommeriussaaq. Dommerillu allat ukua, og de øvrige hjørnedommer er Morten Rosing, Sanne Larsen, Louis Nielsen og Bent Brønlund. Piareerluinnarunarpullu, og jeg er helt sikker på, de næste er klar. Er I klar? Er I klar herovre? Maanimi, er I klar? Ja, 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 ja. Uanimi? Issiavimmi piareeqqavisi? Torrassuaq, tikilluaqquniarsigit kickboxingertut siulliit, Heidi Skivoli aamma Ivana Mølgaard. Unammisussat siulliit iseriartornissaat kisianni maannakkut utaqqisaaginnalerpoq Heidi Skivoli aamma Ivana Mølgaard. Heidi Skivoli takinernik nujaqarpoq. Ivana Mølgaard naannerumaanik nujaqarluni. Aajukualu siulliulluni iseriartorpoq Ivana Mølgaard. 18-inik ukiulik, 18 år gammel. Aaniilerpoq ringimut. Foran i ringen. Byd velkommen til kickboxeren, 18 år gammel, Ivana Mølgaard. Illersuutimikkut ajunngitsumik atortoqarnersut kigutinut illersuutit. Qanganaarnaveeqqutit allatigullu atortut illersuutit. Tullinnguuttuni isertussaq piareertoorpoq. Misissorneqareerput. Kickboxer på vej ind. Ukiumikkut nikingaarput. Heidi Skivoli 25-nik ukioqarpoq, Ivana Mølgaard 18-inik ukioqarluni. Vi har at gøre med en 25-årig kickboxer. 25-inik ukiunik aana iserpoq. Heidi Skivoli. Tamarmik taartunik atisaqarput, kisianni Heidi Skivoli takinernik nujaqarmat taakku ilisarnaataanerussapput, taava tilluutai qernertuullutik, Ivana Mølgaardip tilluutai qaqortuullutik. Minutsit marluk sisamariarlugit unammineq sivisussuseqassaaq. Ivana Mølgaard, 18 år. And on the blue corner, 25 år gammel, Heidi Skivoli. Dommerlu, Lars Nielsen. Nummer manderlu aana, Grigori. Round number one. Arnat unammimmata angummik omgangit sorliit aallartinneranik normumik takutitsisoqarput, aanalu Ivana Mølgaard. 4 gange 2 minutter. Begynder. Imminnut ilasseqatereermata unammineq aallartippoq. Tassa imminnut tukersinnaapput. Aamma tillussinnaapput. Dommeriusup uani unammiffimmi aqutsisuusup saniatigut dommerit allat sisamat allattuillutik nalilersuipput. Sammivinni sisamat tamarmik isigisaqarput. Taavalu taakkua dommerit sisamat nalilersuinerit tamarmik Katinneqareerpat aatsaat kina ajugaasuunersoq nalunaarutigineqartarumaarpoq. Naligiillutik omgang siulleq ingerlappaat. Ivana Mølgaard maannakkut siulliulluni saassussivoq, takorseriaqattaarluni tillullattaallugulu. Maannamut Heidi Skifte imminut illersornerumaartutut inissisimaqqaalaarallarpoq. Illersuisut nippapput kina illersornerlugu suaartaatigalugu. Sekundit 30 sinnilaannguarlugit amigaataapput omgang siulliup naammassinissaanut, suli naligiittupilerujussuupput kina siuartuunersoq suli maannamut oqaatigiuminaalluni. Tamarmik eqaatsorujussuupput, nissutik pikuvangaatsiaq kivissinnaallugit sekundit kingulliit qulit aallartipput. Tassalu omgang siulleq naammassilluni naammassivoq. Minutsi maannakkut oqaloqatigilaarallassapput. This is round two. Qernertunik tilluutilik tassaavoq Heidi Skifte. Aputsiaq Hansenip taanna oqaloqatigivaa, aajuna Ivana Mølgaard. Malik Davidsenimit oqaloqatigineqarluni. Malik taekwondortartuuvoq Elite Sport Greenlandiminngaanniit tapersersorneqartunut ilaalluni. Ukiutinut illersuutit atineqarmata minutsi ataaseq oqaloqatigilaarnissamut piffissaliunneqartoq naammassivoq. Qaqortunik tilluutilik tassaavoq Ivana Mølgaard, Heidi Skifte qernertunik tilluuteqarluni. Minutsit marluk sisamariarlugit unammisussaapput. Maanna omgangip aappaanni soorluuna Heidi Skifte saassusseriaqattaarnerulluni ingerlalersoq. Imminnut utaqqimaaqqaatilaarallarpoq kina saassusseriassanersoq. Imminnut tamarmik eqqoqattaapput, apeqqutaaginnarpoq dommerit nakkutilliisut allattugaat qanoq innersut. Dommerit sisamat sammivini sisamani inissisimapput. Taakku saniatigut uani unamminermi aqutsisuulluni, aqutsisoqarluni. Sekundit 30 taamaallaat amigaataalerput omgangip naammassinissaanut. Omgangip aappaat maannakkut ingerlavoq. Sisamaapput omgangit. Heidi Skifte 25-nik ukioqarpoq, Ivana Mølgaard 18-inik ukioqarluni, ukioq manna 19-inik ukioqalertussaalluni. Sekundit qulit kingulliit aallartipput. Tassalu taamaasilluni omgangip aappaat naammassivoq. Aajuna eqquinerit ilaat takulaassavarput. Ivana Mølgaard marloriarluni malittuinnarnik Heidi Skifte tilluumminik eqqoqattaarpaa. Aamma Ivana Mølgaard Heidi Skiftemit eqqortillattaavoq. Omgangit pingajuat maannakkut aallartittussaavoq, taanna naammassippat suli omgang ataaseq ingerlasussaavoq. Minutsit marluk aallartipput. Naligiikannertorujussuupput. Heidi Skifte taekwondomi qernertumik qiteruteqarpoq. Imminut utaqqimaqqaatimik kumisaarlutik maannakkut ingerlapput, kina saassusseriartuussanerpoq. Qernertunik atisaqarput, angutaaninngaanniit nalilersueqataasut una qorsorpaluttumik uimiusalerluni isernissamut allagartalik, tassa dommereqataasut ilaat. Aamma akanna Louis Nielsen, taekwondortartuni qangarsuarli ilisarisimaneqartoq. Suli naligeeqaat. Sekundit 30-ajunnaarput omgangit pingajuata naammassinissaanut. Suli uani unamminermi uku unammisut kickboxingimi unammineranni siuartuunerusumik taasaqarnissaq ajornakusoorpoq. Sekundit qulit kingulliit maannakkut aallartipput. Ivana Nuukooq Heidi Skifte eqqullattaavaa. Imminnut tamarmik eqqoqattaapput, taamaasilluni omgangit pingajuat naammassivoq. Suli omgangi ataaseq minutsini marlunnik sivisussuseqartoq ingerlasussaavoq. Aajuna eqquinerit ilaat. Yes, hermed fjerde runde. Heidi Skifte Ivana Mølgaard tilluumminik eqqorpaa. Hvis Ivana og Heidi står lige, uanilu Heidi Skifte eqqorneqarluni. Heidi Skifte. Illersuineritsi. Hep, hep, hep. Hvem I tror på? Muligvis sidste runde. Nipissarsitavat, alt hvad I kan råbe. Omgangit kingullersaat maannakkut aallartippoq. Suli ajugaasuusinnaasumik tikkuaaqarnissaq ajornakusoortorujussuuvoq. Naligiittorujussuupput. Nuummi taekwondortartut peqatigiiffianni ulluinnarni sungiusaqatigiittartuupput Ivana Mølgaard aamma Heidi Skifte. Kina siulliulluni saassusseriassanerpoq. Tassa Heidi Skiveulip Ivana Mølgaard teqeqqut tungaannut ingerlatillattaavaa, apeqqutaaginnarporli eqquinertigut qanoq inissisimasoqarnersoq. Omgang kingulleq maannakkut ingerlavoq, omgangit sisamaasut sisamaat. Sekundit kingulliit aallartipput, sekundit qulit kingulliit. Tassalu unammineq naammassivoq. Apeqqutaaginnalerpoq dommerit sisamaasut ungataani nalilersueqataasut allattungaanni qanoq allassimasoqarnersoq, kina eqqortinnerusimanersoq, kina eqquinerusimanersoq. Vi ved ikke, om der bliver en femte runde endnu. Naluarput suli. Dommerit. Rundit tallimassaaqassanersoq naligiissappata. Naggataamut unammeqqilaassapput, hvis det her, det står lige, så bliver der en femte runde. Pointitivut naligiissappata. Er I okay? Omgangit tallimaat aqqusaarneqaqqaartussaavoq, taanna aamma minutsini marlunnik sivisussuseqarpoq. Dommerit allattungaat. Dommerit nalilersuipput, dommerne er i gang med at samle point her. Og se, hvad de forskellige dommere har af resultater. Vi venter spændt. Pissangalluta utaqqinarsinnaavoq unnuk manna kickboxingertuarnerani siulliit unammisut. Qanoq iliorneqarnissaat paasilerparput. Tassa Louis Nielsenip tallini imminnut paarlaatsillugit nalunaarutigivaa. Silence, ladies and gentlemen. Unnuk manna. Ajugaassusersoqarpoq. Naligiipput! Naligiipput. Taava omgangit tallimaat pisussanngorpoq. Naligiipput, der står lige. Det betyder en omgang mere. Og det er det afgørende. Tassani omgangimi ajugaasoq. Naligeeqqissagunik sudden death. Qasujaassuseq apeqqutaasorujussuanngorpoq, omgangit sisamat aqqusaareerlugit tallimaat maannakkut ingerlanneqarpoq. Imminnut aatsaannguaq soorluuna ataatsikkut imminnut eqqortut. Minutsit marluk. Tassa taamatut sivisussuseqarpoq. Omgang ataaseq. Omgang sisamat aqqusaarneqareermata naligiipput. Uani omgangimi ajugaasoq qiteqqutinnissaaq. Ajugaasuunermut uppernarsaataasumik. Sekundit qulit kingulliit aallartipput. Tassalu unammineq naammassivoq. Sekundit qulit tamarmik tamaviaaqalutik imminnut eqqorniaqattaapput. Minutsit marluk pissanganartuinnartut. Sammivinni sisamani inissisimapput dommeriusut. Aajuku imminnut tamarmik. Sekundip iluani tamarmik imminnut eqqoramik. Ajorsartoqarnissaata tungaanut ajugaaniuttoqassaaq. Dommerittut nalilernerat utaqqilariartutigu tamanna nalunarumaanngilaq. Vi afventer endnu en gang på dommernes resultater, og der får vi at vide, om der bliver endnu en omgang mere. Naligiittoqarsimassappat pinngitsoorani ajugaasussarsisoqartariaqarmat. Dommerit sisamaasut allattukkatik allap allattungai takusinnaanngilaat. Taamaattumik imminnut attuumassuteqaratik nalilersuipput. Taakkulu nalilersuineri ataatsimut katinneqareerpata aatsaat paasinarsissaaq. Uani omgangimi ajugaasoqarnersoq imaluunniit omgangit arfernat aqqusaarneqassanersoq. Dommerit nalilersuineri nalunaaruteqartartuusumut tunniunneqarput. Tallini imminnut krydsertippagit naligiittoqarsimassaaq. Qanormigooq Ivana Mølgaardip isaa misissorneqalaallarpoq. Unamminermi nakorsatut nakkutilliisup Eva Olsenip misissorpaa. Mine damer og herrer, Naluara Linsi tassani pissutaasimanersoq. Meget, meget spændende tidspunkt. Ajugaasussarsisoqarsimanerpoq. Der er fire dommere. Dommere, Heidi Skivoli, uani unamminermi, kickboxingimi, nunatsinni kickboxingimi unamminerit siullersaanni ajugaasuuvoq. Qiterut ajugaasuunermut uppernarsaat tunniunneqassaaq. Og en stor hånd til Ivana Mølgaard, 18 år gammel. Torrak. Kæmpe hånd til kvinderne. Arnat pilluaqqularsi. Torrak. Imminnut qujaffigeqatigiipput. Tamarmik takutitsilluaqaat omgangit sisamat naammassimmata naligiipput, taamaattumik omgangit tallimaat aqqusaarneqartariaqalerluni. Ajunalu nikorfaqatigivara unnuk manna kickboxingimi ajugaasoq siulleq Heidi Skivoli. Unamminerup naammassinerani qanoq misigisimavit? Tupaallaqarujussuarpunga, unammisara assut aamma pikkorissuarami. Unammissallugu pissangarsuarnikuuvunga. Ja. Omgangit sisamat naammassimmata tamassi naligiippusi. Tassani qanoq misigivit? Tassa ilimagillugu naligiissasugut. Sungiusaqatigiittarnikuulluta nalunagu. Tassami. Omgangit tallimaanna ajugaariarnissannut qanoq eqqarsarpit? Tassami pikkorissuarami ilimaginngikkaluarpara ajugaassallunga kisianni. Ja, sukataarneq ajugaarneq. Qanoq qasujaassutsikkut pikkunartigiva una omgang tallimat aqqusaarlugit taamatut unammineq? Misigereernikuuara taamannak. Kisianni aatsaavissuaq omgang tallimat unammivunga. Qasunalaarpoq. Ja. Pilluaritsi ajugaaninni. Qujan. Heidi Skivoli, 25 år, pilluarit. Isumaqarporlu aamma unnuup ingerlanerani massakkut unamminerup tullissaani, okay. Kickboxingimi ingerlaqqittariaqartugut. Det betyder så også, vi så skal til at byde velkommen til aftenens første mandlige kickboxer. Piareerpisi, er I klar? Kom nu! Piareerpisi! Tikilluaqqorujussuarsiuk. On the blue corner, 24 år gammel, 24 ukiulik, Aqissiaq M. Lynge. Unammineq tulleq tassa maannakkut aallartissaaq. Erniinnaq. Aajunalu unammisussaq siulleq Aqissiaq Møller Lynge, 24-nik ukiulik, maannakkut iseriartorpoq. Unammissavaa Anguteeraq Petersen. Hvis det er muligt, så må jeg meget gerne afspille hans musik. Tamarmik 24-nik ukioqarput. Sådan. Aqissiaq M. Lynge, 24 år gammel. On the blue corner. Tikilluaqqusuk, velkommen. Tilluutai, kanaarnaveeqqutai, isigaatigullu illersuutit, kigutilullu illersuutit. Yes. Pissusissamittut innersut. Misissorneqareermata unammisassaa maannakkut isersinnaanngorpoq. Når vi er klar, tikilluaqqussuarput. On the red corner, Anguteeraq Petersen. Anguteeraq Petersen maannakkut isertussanngorpoq. Anguteeraq Petersen. Tamarmik taartunik una qasernerusunik Anguteeraq tilluuteqarpoq. Aqissiaq Møller Lynge. Qernarinnik tilluuteqartoq. 24-nik ukiulik, 24 år gammel, Anguteeraq Petersen. Takutitsilaarniarpoq Haka Funi, anilornissinga med Haka. Taamaasilluni unamminermut tikissassaataasumik Anguteeraq Petersen. Takutitsilaareermat unammineq aallartissinnaanngulerpoq. Tassa taakkua minutsit sisamat, minutsit marluk sisamariarlugit unammissapput. Første runde, det betyder så også, at vi har en, undskyld, en nummerpige. Long time no see, round number one. Omgangit sisamaasut siullersaat soorlu aatsaannaq arnat unammineranni takugipput. Omgangit sisamat taakku naammassereerneranni naligiittoqassappat. Omgangit tallimaat imaluunniit ajugaasussarsisoqarnissaata tungaanut unammisoqarumaarpoq. Unamminermi aqutsisuusup nassuiaatereerpai. Lars Sørensenip qalutereerpai. Minutsit marluusut maannakkut aallartereerput. Aamma taakku tamarmik taekwondo tunuliaqutarivaat. Kakkaak sukaatereerlugu aallartipput. Aqissiaq Møller Lynge maannamut saassussiniarnerulluni. Niaqqumigullu eqqortippoq. Aamma ungataani aqutsisuata oqaluuppaa Tallini qullarnerussagai. Unikaallattuusilaariarlutik qerniinnannguaq sukkatseriasaassagunarsipput. Aqissiaq Møller Lynge naannernik nujaqarpoq. Unammivaa Anguteeraq Petersen, tamarmik 24-nik ukioqarput. Sekundit 10 kingulliit maannakkut aallartipput. Tassalu omgang siulleq taamaasilluni naammassivoq. Naligiiffiusorujussuuvoq. Dommerit sisamaapput. Taavalu tassa allattuisarput. Omgangip ingerlanerani kina ajugaasuusutut nalilernerlugu eqquinerit kiseqqissaanngikkaluarlugit taamaattoq kina omgangimi ajugaasuunersoq nalilersorlugu allattarput. Omgangit aappaat maannakkut aallartittussanngorpoq, omgangi siulleq naligiiffioqaaq. Tassalu minutsit 2 maannakkut aallartipput. Naannernik nujalik tassaavoq Aqissiaq Møller Lynge, unammivaa Anguteeraq Petersen. Imminnut utaqqimaaqqaatilaariarlutik sukariasaartarput. Una omgang naammassippat suli marluk omgangit aqqusaartussaavaat, tamarmik minutsini marlunnik sivisussuseqarput. Uku naammassippata kingulliullutik. Aissa. Isiginnaartut nuannarivissortarpaat Aqissiaq Møller Lyngep tukerseriartarnera. Assorsuaq aalassarippoq. Unammisaatali aamma eqqissisimalluni tamanna atorpaa. Paarlakaajaattumik atorpaat nissutik atukumisaarsinnarlugit tallinut saatittarlugu. Balanceerulluni una orlusoq eqqortinnermik taanna pissuteqarunanngilaq. Sekundit 10 kingulliit ingerlareerput. Naligeeqqaat. Aajuna eqquinerit ilaat. Tukerlualaavillugu. Aap, 29-nik eqqorlugu orlutikkaa. Maasi. Maasi 2020-mi ukiut timersorfiusoq 2020 eqqarsaatigalugu Elite Sport Greenlandiminngaanniit ukiut timersorfiusunik tassani takutitsilluarnerpaatut toqqarneqarnikuuvoq. Omgangit pingajuat aallartippoq. Imminnut unammilluartorujussuupput. Tillussinerit imaluunniit tukersinerit kingunerisaannik dommerip unitsitsinissaa maannamut suli pisariaqarnikuunngilaq, takussavarput uani unamminermi pisariaqalerumaarnersoq. Aqissiaq Møller Lynge tukerseqqippoq. Qasujaassutsikkut una piumaffigineq annertoorujussuugunarpoq, kisianni taekwondortartuugami frikamperneq taanna unammissutini aalluttarunikku aamma qasujaassutsikkut sungiusartuarnissaq tamarmik ilisimaarivaat. Taamaattoq una unammiffik maavaartumik nateqarmat qasujaassutsikkut tamanna aamma piumaffiginnittorujussuuvoq. Sekundit 30-ajunnaarput omgangit pingajuata naammassinissaanut. Sekundit 10 kingulliit aallartipput. Tassalu omgangit pingajuat naammassivoq. Yes. And you dance? Okay. Aajuna Anguteeraq Petersen. Round number 4. Omgangit kingullersarisinnaasaat sisamaallu maannakkut aallartittussanngorpoq. Naligiikkunik femte rundissapput. Hvis det er, der står lige, så er der femte runde igen. Det sker ellers meget sjældent. Qaqutigoorluarpoq naligiittarneri. Atatakulaariartigu. Fjerde runde. Nalilersuisoqareeraangat, nalilersuinerit Louis Nielsenimut tunniunneqartarput, taassuma katitereeraangagit kina ajugaasuunersoq naligiittoqarnersorluunniit nalunaarutigineqartarpoq. Suli minutsit aappaa affaq ataatilaarlugu ingerlasussaavoq. Assut Aqissiaq Møller Lynge tukerseriaraangami sukkasarpoq. Niaqqumiut eqqorteqattaarpoq. Anguteeqqap talii takinerorpasipput. Omgangit sisamat tamarmik katinneqartussaapput, taakku katinneranni qanorpiaq inissisimasoqarnersoq nalilerneqarumaarpoq. Sekundit 30-annanngorput. Aqissiaq Møller Lynge niaqqumut uteqqortippoq, sekundit quliinnanngorput. Tassalu omgang naammassivoq. Aajuna eqquinerit ilaat. Eqqortinnaveersaarluni illuariarnermiuniugunarpoq Kroatiami. Aqissiaq Møller Lynge. Aajuna unammisaa Anguteraq Petersen. Tamarmik 24-nik ukioqarput. Yes, dommerit nalilersuipput. Der er dommerafgørelse her. Vi afventer på resultatet. Imaassinnaasoq naligiittut naligiissappatalu immikkoortoq tallimassaat ingerlanneqassaaq. Det kan sagtens ske igen, at den her kamp, den står lige i fjerde runde. Det vil så se, hvis det er tilfældet, så bliver der femte runde. Dommerit allattungaat maannakkut katiterneqarput. Ajugaasussarsisoqarsimarpasippoq. Tassalu uani unamminerit aappaanni kina ajugaasuunersoq erniinnannguaq nalunaarutigineqarsinnaavoq, aamma omgangit tallimat aqqusarneqarsinnaavoq. Qiterut tunniussassaq piareerneqareermat soorlu ajugaasussarsisoqarsimasoq nalunaarutigineqalerpoq. Vi har fire dommere, sisamanut dommereerpugut. Taakkualu isumaqatigiissimapput tamarmik. Og vi har en ligestilling her med alle dommerne. Uanilu angajugaasoq tassaavoq Aqissiaq M. Lynge. Aqissiaq Møller Lynge unnuk manna kickboxingimi unamminerit aappaanni ajugaasuuvoq. Unammineq naligiiffigingaatsiarpoq. Taamaattorli omgangit sisamat tamarmik aqqusaarneqareerneranni Aqissiaq Møller Lynge ajugaasuusoq nalunaarutigineqarpoq, ajugaanermullu uppernarsaataasumik qiterutinnalluni. Aqissiaq aamma pilluaqquarput. Unamminermi siullermi Heidi Skivoli ajugaasuuvoq unamminerit aappaanni. Aqissiaq Møller Lynge ajugaasuulluni. Soorunami Anguteraq Petersen pilluaqqorujussuarparput, unammineq nuannaqisoq. Pilluaqquaat aamma. Anguteraq. Aqissiarlu tassuugunnguaq apersorneqassaaq Noah Mølgaardimingaanniit. Tamannalu pereerpat unnuk manna unamminissaq kingulleq aamma piareeqqalerunnarsissaaq. Vi får lige et lille interview af vinderen fra den her kamp. Derefter så kommer vi lige med sidste. Sådan, mand. Aqissiaq Møller Lynge, unammineq naammassivoq, qanoq massakkut misigisimavit? Nuann', ingasak. Nuann', ingasak. Dommerit nalunaarnissaat sioqqullugu qanoq misigivit, ajugaasutut misigivit imaluunniit qanoq? Misigisimavunga unammisaralu naligiittorujussuuvoq, marluulluta pointinik torrattorujussuarnik pulasitseriasaartarluta. Taava Ufortjent, ufortjent. Naatsorsuuteqarpallaanngilanga imaattoq. Ingasak. Nuann'. Qanoq unammissallugu pilersaarusiornikuuit? Misilittakkakka tunngavigalugit piareersarnikuuvunga. Taamatut kickboxingimi unamminermi qasujaassuseq qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqaqaaq. Imminut malugivunga ukioq manna qasusorujuullunga ingammik rundini kingullerni. Taava unammisara malunnarpoq piareersarluartorujuunikuusoq qasujaappaseqimmat. Pilluaritsi qiterutinnanninni. Qujanaq. Aqissiaq M. Lynge, pilluaqquarput. Giv en stor hånd til Aqissiaq M. Lynge. Den sidste kamp vil vare 4 gange 2 minutter. Unammineq una kingulleq aamma ukunallanulli 4 gange 2 minutter sivisussuseqassaaq. Programmerput malilluarparput. Unamminerit pingajuat, kickboxingimi unamminerit pingajuat, tassa erniinnaq aallartissaaq. Unammisuussapput Aningaaq Heilmann Kleist aamma Daniel Plato Christiansen. De sidste kickboxer er netop klar til at fyre den af for os alle sammen. Isernissaat utaqqisaaginnalerpoq. Den første, der skal ind i ringen, han er 21 år gammel. 21 ukioqarpoq, tikilluaqqusiuk. Byd velkommen til Aningaaq Heilmann. Aningaaq Heilmann Kleist. Maannakkut siulliulluni iseriartussaaq. Takanna iseriartorpoq. Aqutsisorissallugu Anguteeraq Petersen. Aningaaq taekwondomi qernertumik qiteruteqarpoq. Inuttaata oqarneratut qernertuaqqamik, tassa tannit qaffasinnerusut suli tikinngilai. Teqeqqumi aappalaartumi inissereermat unammisassaa teqeqqumi tungujortumiittussaq. 24 ukiulik unammissavaa. Unammisassaa isernissaminut piareerpoq. Den næste og sidste, der skal ind i ringen, er 24 år gammel. Tikilluaqqusiuk, byd velkommen til Daniel Platou. Daniel Platou Christiansen. Unnuk manna taamatut unammisoqarnerani aaqqissuussisuusoq. Unammisussaavoq. Taamatut aaqqissuussap naammassiniarnera nukippassuit Danielip atornikuuai. Taassuma saniatigut aamma unammeqataasussatut piareersarluni sungiusarnermut nalunaaqutap akunnerpassuit atornikuullugit. Unammisassaa Aningaaq Heilmann Kleist aappalaartunik tilluuteqassaaq. Aajukualu Danielip tilluutissai sukalluartiterneqarput. Qernertut. 24 år gammel, Daniel Platou. Daniel aana tanniuvoq qernertumik qiterutiginini. Illersuutit eqqortumik atorneqarnersut unamminermi aqutsisuusup Lars Sørensenip. Okay, alle sammen. En af de mænd, der har fået det her til at kunne lade sig gøre. Jeg vil gerne have, at I giver en kæmpe hånd til min ven. Hele vejen fra Colombia, repræsenterende champion Nuuk, Daniel Platou! Unammineq una minutsinik sisamanik. Undskyld. 4 gange 2. Nej, den 4 gange 2 minutter sivisussuseqassaaq. Tamatullu unnuk manna unammineq kingulliulluni, det er aftenens sidste kamp. Det er kickboxing, det er 4 gange 2 minutter. Unnuk manna malinnaaffigisassarput. Oqarsinnaanngorput unnuarukkaatigullu. Aallartittussanngorpoq. Daniel Platou Christiansen. Round number one. Qernertunik tilluutilik, aappaluttunik tilluutilik Aningaaq Heilmann Kleist unammissallugu. Imminnut ilassereermata, teqeqquminnut inissereerpata taava minutsilersuut aallartillugu unammineq aallartittoq maannakkut nalunaarutigineqarpoq. Unikkallartoqassasoq Lars Sørensenip unamminermut nakkutilliisup piumasarivaa. Daniel Platou Christiansenip Aningaaq Heilmann Kleist eqqoqattaareeraa. Niulaalaannguarlugu tukeriaraluarpaa. Aammali Daniel Platou Christiansen eqqortitsiarpoq aatsaaginnaq. Minutsi ataaseq ataallugu amigaataalerpoq omgang siulliup naammassinissaanut. Kakkaak teqeqquanut piseriataarpaa Daniel Platou Christiansenip. Sekundit 30-ajunnaarput omgang siulliup naammassinissaanut. Maannamut marloriarluni omgang uuma ingerlanerani unammineq unitsikkallarneqassasoq Lars Sørensenip unamminermi aqutsisuusup piumasarisarnikuuaa. Taamaattumik Daniel uani omgangimi ajugaasuulersutut isikkoqarpoq. Kisianni aamma eqqortinnermi kingorna aamma kinaani malunnartoqarpoq. Ja. Unammersualaavissorput. Aana uluaani takuneqarsinnaavoq Daniel Møller Platou, Daniel Platou Christiansenip eqqortinnerata kingorna malunnartoqarpoq uanilu Aningaaq Heilmann Kleist tukertilluni eqqortippoq kisianni kinaani malunnartoqanngilaq. Omgangit aappaat aallartippoq. Omgangimi siullermi unammineq unitsillatsiartillugu dommeri piumasaqarnikuuvoq. Daniel Platou Christiansenip eqquisaqattaarnerata kingunerisaanik. Maannakkut minutsi ataasiunnaarpoq omgangip aappaata naammassinissaanut, omgangit sisamaapput. Tassuuna ajugaassussarsisoqanngippat omgang tallimaat aqqusaarneqarsinnaavoq imaluunniit ajugaassussarsisoqarnissaata tungaanut. Saassusserialernermini Daniel Møller, Daniel Platou Christiansen quangajakkami taamaalluni taanna akunnattoorutigilaarlugu. Sekundit 10 aallartipput. Tassalu omgangip aappaa taamaasilluni naammassivoq. Unammipput Aningaaq Mine damer og herrer, takinernik nujaqartoq Aningaaq Heilmann Kleist. Round three. Unammillugu Daniel Platou Christiansen. Pissanganaq unammineq kingulleq massakkut ingerlanneqarpoq, ja, dermed den sidste Omgangit pingajuat. Aajuna Aningaaq Heilmann Kleist. Vi finder en vinder meget tidligere. Lad os få se. Hep, hep, hep. Hvordan person, I tror på? Omgangit pingajuat, erniinnannguaq aallartittussaassaaq. Tassalu unammineq aallartippoq. Qaangali sinneqarami imaluunniit issualiortikkami illersuuteqaraluarput. Taamaattoq tukersineq sakkortusimappat illersuuteqaraluarneq taanna aamma taamatut kinguneqarsinnaavoq. Minutsi ataasiunnaarpoq omgangit pingajuata naammassinissaanut. Illuanut saariutaa tukerseriaraangamik sukkasaqaat aammalu taamaassineqarnerminni balance tigummilluallaqqittarlugu. Sekundit 10 kingulliit aallartipput. Tassalu omgangit pingajuat taamaasilluni naammassivoq. Omgang kingulleq aallartittussaassaaq. Aajuna issualiortinnera. Immikkoortut kingulleq. Vi har en sidste runde her. Derfor også en stor tak til nummerpigerne. I skal kigge. Maasip takanna. Resten af I har i den her runde. Daniel Platou Christiansen. Qallunaataartorujussuuaa. Omgangit sisamaat naammassippat dommerit allattungaat misissorneqareerpata uani omgang sisamat naammassineranni ajugaasoqassanersoq nalunaarutigineqarumaarpoq. Eqqortittoqaqattaarnerata kingunerisaanik unammineq unitsikkallaarneqassasoq piumasarineqarpoq. Unamminerit naammassippata Inussivimmi tusarnaartitsisoqartussaavoq, hiphoppertumik Gulddrengen tusarnaartitsissalluni. Eqquisoqaqattaalersorlu isiginnaartut nippakkaangamik 800-ni tamerlanerupput. Tukorseriaanermi tamatigut tumuuna tunuatigut eqquinnarlugu. Sekundit qulit kingulliit aallartipput. Omgangit pingajuat taamaasilluni naammassivoq. Sisamaat aqqusaarneqareerpat. Sisamaat naammassinerani. Unnuk manna unammersuarnerit kingulliit ingerlapparput. Aappaluttumiippoq Aningaaq Heilmann Kleist, tungaartumik tunniuk Daniel Platou. Immikkoortut sisamaat uani unamminermi naammasseqqammerparput. Aap, sisamaanna aatsaarluinnaq naammassisoq. Dommerit nalilersuereerpata paasinarsissaaq uani unamminermi. Kina ajugaasuussanersoq imaluunniit naligiinnarsimappata omgangit tallimaat aqqusaarneqassanersoq. Unnuk tajugaasoq. Behind winner. Daniel Platou! Ajugaasoq aamma nuannarineqarluarpoq. Tassa taamaasilluni Greenland Martial Arts Event naammassiussanngorpoq, unammineq kingulleq naammassivoq. Daniel Møller Platou apersorneqarnera naammasseriarpat unnuk manna aallakaatitsinerput alutornarluartunik unammisunik takusaqarfigisarput naammassiussaassuarput. Aallakaatitsinerput naammassippat tusarnaartitsineq aallartittussaassalluni. Giv mig lige et øjeblik. Jeg skal lige have en lille situationsmægling. Yes, unnummut timersullammaat qutsavigerujussuarpugut. Vi siger tusind, tusind, tusind tak for aftenens bokser og kickbokser. Men det betyder ikke, at vi er færdige her. Woo! Vi skal have lidt underholdning. Aliikkusersuisoqalaartussaavoq, takusinnaavarsi massakkut. Scenemut, maanga ringimut. Imaani ringimut, sceneerannguaq, DJ-pulteq, qummukaanneqarpoq. Sivitsunngitsoq qaangiuppat isertoqarumaarpoq, arlallit aamma nalunngilaat kinannguaq isilernersoq. Om ikke så længe, der får vi aftenens hovedgæst. Lidt mere om det lige om lidt. Først interview fra KNR2. Noah Mølgaard. Noah, ajugaasoq, Daniel Platou apersulaassavaa. Daniel, taamaasilluni tassa aaqqissuussaq unnuk manna unamminertaa naammassivoq. Unamminerit naammassereernerani qanoq misigisimavit? Nuann, immaqa aatsaat taama uannut pissanganartigisumik unammisitsisoqarpoq. Aamma malunnarpoq inuit qiimallutik nuannisarlutik pisut. Neriuppunga nuannisartussat tamassi. Tassa unnuk manna pisoq illit aaqqissuussaarivat. Taassuma tungaanut pissanganaq qanoq issimava? Ja, unamminissaq imatut pissangagerujussuanngilaq, una suliarinera pissangagineruak inuit qanoq igissanerat. Kisianni tassami nuanninaarsuarpara, tupannarpoq uani aamma taama angitigilersimammat. Ulapinnikoqaanga sapaatip akunnerani sungiusarneq unitsiimisariaqarnikuuara manna ingerlanniassagakku. Allaqattaarlunga sponsorinut, tapertinniarsaraluta sungiusaallunga ikiuillunga assigiinngitsorpassuarnik. Taava uani qasunalaarnikuuvoq kisianni iluatsipparput ajugaavunga. Nuanneq ingasak. Taavalu aappaagu neriuppunga aamma piviusunngoqqissasoq ingasakkunarnermut. Unammineq una uterfigilaarutsigu taassuma unamminerup iluani siuartutut misigisimavit imaluunniit qanoq nalilerpiuk? Ajugaalerlutit misigisimavit imaluunniit qanoq? Ja. Unamminerup nalaani nalunartuaannarpoq. Ilaannikkut pointit ersarineq ajoramik. Kisianni sikudanserisara sungiusarnikuusara ukiorpassuit VM-imi aamma træningernikoq Maasi Davidsen. Taassuma malinnaaffigilluarpara unammisara ilitsersuuteqattaarpaanga aali sungiusagara. Pilluaritsi unnuup taamatut naammassilerneranut ajugaaninnilu. Qujanarsuaq, naggataamik oqaatigilaassavara Event Housemi afterparteqarunarpoq, aggerniarisi. Taamaasilluta uagut KNR2-minngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassivarput. Aatsaavissuaq nunatsinni kickboxingimik unammisoqarpoq, unnuk alutornarluarpoq, qujanaq unnummut TV-kkut malinnaasut maanilu Inussivimmi isersimasut. Unnuup naalluarnissaanut kissaappagut. Ja, KNR TV-tum qujanarsuaq, uanga suli tamaaniippugut, ajunngilagut. Okay, qujanarsuaq Daniel Platou, aaqqissuussaaq nuanneq. Tusind tak til Daniel Platou med titlen og selvfølgelig med dette dejlige arrangement, der sker i aften. Unnuk manna naggataarallamik taalaassavakka aningaasaliisut. Jeg vil lige benytte mig